Mwetwarize kurungi. Arikugaaniiraho n'abashomesa n'abazaire, Steven Tashobya Rukamiishana ow'akakiiko k'eby'oburuuru naagira ngu n'obu puroguraamu egi eri nungi aha beegi, kwonka hakiriho obuzibu ngu abashomesa baingi tibaakatungire bukugu okumanya ebyetengo ebi abaana bashemereire kumanya yaaza kukuzibwa. Ogu hati naayenda ngu gavumenti erigye eyetendeke n'abashomesa abari omu mashomero g'abantu buntu ahabw'okuba ngu amaani bakagateeka omu mashomero ga gavumenti kandi abaana boona n'ab'eihanga. Nambwenu ei twahikiire omu kuza kubuuzibwa aha mwaka oguhweire, omwaka ogu abaana aba siniya yaka n'abatandikire pioneers, abaingi okaba nooreeba ngu right from the time of mock even up to the time of exams, oreeba ngu abashomesa baingi bakaba batakatungire bukugu kumanya ngu ni byetengo ki omwana ebi ashemereire kuba aine, ashemereire kuba naamanya ki yaaza kuhika aha kubuuzibwa. Nk'okureeba n'ebibuuzo ebi barikukora aha irigyenda bihindukiire kimwe kimwe munonga. Kandi hati ebyo ebibuuzo eby'okugira ngu omwana ahike naahandiika ansa nka objectives ezi twabaire tukora kare, objective questions kuhandiika za ABCD ebyo tibyakiriho. Omwana noomuha scenario question tugyeta scenario, omwana ashutama agishoma ateekateeka atandika ku ansaringa. Omu rukiiko nirwo rumwe, Siraji Kyomukama oyebembeire abazaire, ayehanangiriize abazaire obutagyema abaana ebi batarikubaasa. Omwana bashutama n'abaana baabo na technical people ba staff kureeba ngu omwana yaashoma ekyo eki arikubaasa, eki ainemu obushobozi rather than kugira ngu gavumenti ku yataireho salaries za sciences okamugyema sciences then n'omwana akeegyema eki atakubaasa kigwire. Let your, mureke abaana baanyu bagire eki baakoraho kandi barikukozesa emitwe yaabo n'engaro, hands on activities nizo zirikwija kuyamba abaana baitu for the future. So for these 2 months, emyezi egi ebiri, mureebe ngu mwagira eki mwayegyesa abaana. Omuganda owabaireho mukuru wa pooriisi omu ihanga General Kale Kayihura ahamiize abanya-Uganda ngu gavumenti hati eri omu muhanda murungi gw'entunguuka ahabwa puroguraamu ezatandikirweho omukuru w'eihanga n'obu haraabe hariho abarikuzihandiikaho kubi barikworeka oku gavumenti eremirwe. There is some forward movement, some changes in the lives of the people. Kayihura abaire ari omugambi mukuru aha mukoro ogw'okujweka abeegi bakurenga omu 3000 ahari Ibanda University. You are entering a world that is changing rapidly, very fast. A world where I'm told within like 25 years, most of you must be in your 20s. Where if you read some of this in the literature, they will tell you that within 25 years, the world will be different from what it is today. General Kale Kayihura beitu ajumiriire ebitongore by'amakuru ebirikuremwa kuhandiika aha ntunguuka y'eihanga. You get bombarded by negative publicity. But I believe the country is in a better place. And even in terms of opportunities, because of the vision of our leadership, who has set the country on a path of socio-economic transformation through the programs which are there. Ogu gubaire guri omurundi gwa munaana eitendekyero eri ririkujweka abeegi. In order that we have more creators, more entrepreneurs than more hopeless and frustrated job seekers. That is our biggest challenge. To register to vote, to be involved in the politics of your country, to understand the history of your country. There is nothing more valuable than peace and stability. We've been making attempts to make inroads into the vulnerable section of this society, strongly the refugees. We have Nakivale not very far away, Rwamwanja not very far away, and then Kyaka. All these are constituencies which we think we may need to get inroads into. Aha mukoro ogu hahikireho omukuuka wa kashatu ow'Abamasaaba King Jude Mike Mudoma. By the authority of the University President me, I confer with all those persons. Gashakwa na Good Fatima na Timothy Mushabe. This administration and management of Ibanda University.